ubona la wethu uzihambela udibana neclamp ye-fresh gang. Yeah, khabo uyojonga indoda udibule wonke. Yeah, ayiphume sazigweqe kwethu. Yeah, vele sifa kwethini. Yes, andikaphili. Yeah. Whoa. Ay. Yo. Dale, wey. Benanja. Whoa. And now? Yo. Yo. Ay. No. Parana, wa. Oh. Yo. Kaya ba man phone si Ambe? Yo. Ay, ngami. Homeless man prank on my mom. Mama, there's someone here at the gate. Utebefunde nawe esikolweni andimazi lo mntu, so I don't know what to do. Hayi uyandazi. Andimboni kahle kodwa ke suvula wethu because andikho. Just tell him to come back xa ndikhona. I will be back around 3. Yo, mama, uphendule late. Ulapha ekitchen ngoku uthe ulambile, so I'm just gonna make him something to eat. He looks like he needs help, shame man. Hayi uphambene ke ngoku uphambene. Bonke suvula. Uphambene man uvulela kanjani into ndijikuwa ndimbona kahle nasebusweni. But I told you andimboni kahle and ngixama makabuye xa ndikhona ngo3 wena uyavula. Uvula kanjani ndingekho? Asuphambana. Kha kubani lo wasandimbona andindina ngoku say picture yakhe iclear andimazi na. Hayi andimazi. Hayi uyariska ntombazana. Hayi uyariska. Yo, okay, I'm gonna let him finish eating and then I'll tell him to go. I don't know, mama, like he says he knows you, so that's why I let him in. I know uyaphamba ngithawuncilanga. I know uyancila. Awuphambene. Uphambene uratile butipane awunangqondo. Hayi sisunyathela ngayo. Inene unyathela ngayo. What did I say with you and strangers? You don't open the house for strangers. You west up akukho no teacher uwedwa. Uphambene. What if lo mntu lo uyakujikela? Ndiyaxeba andimazi. Summenzela kwako kutya sulinde uba makatye makahamba athi fuck off endlini yam. Tshini. Suphambana uratile ndithi makaphume lo mntu lowo ndizakubalela xa uphinda undithumela imessage undixela makaphume uthi kum mama hayi ndimgxothile uphumile andifuni uva any other story nix. Mama, lo mntu uthe udiniwe ngoku, so ulele ebhedini yakho uthe uzahamba xa gqibelolala, so I don't know. Iwes awuphole sana ujongele cawa ujongele izwi kamama umfundisi uphole awoyiki sis awoyiki. No, I'm not scared because like he seems like a nice person and I just want to help him. Like, you know, God says that we must help those in need, so I'm helping. In my bed asungigezela asungingcilela sokundigezela jonga andifuna ukuthuka bona nje andifuna ukuthuka because ukuthuka into yam so ufuna ndakuravaza yandiva jonga ndakuravaza uratini jonga uyawumpela ungongo ngesigirike. My mom used to say that uyawumpela ungongo ngesigirike makaphume lo muntu endlini yam makaphume lo muntu ebhedini yam. Thixo hayi ndiyalingwa hayi Thixo ndiyaliva awulithunyele uyiselfo wena kum eyona selfo nguwe khini hayi awoyiki ntombazana xa ivuka ngawe apha mhlawumbi uthatha amandla amandla for you to do whatever you can do. It's either you leave that person in that house and run away because uyavuka ngawe sisilo mntu lo andimazi uyavuka ngawe khambe uyabuza phaa opposite phaa kulo bathu uba ke khona umntu phaa kulo bathu azokhupha lo mntu apha endlini or ufonela u-ADT sana ADT makazomthatha u-ADT makazomthatha andimazi lo mntu lo uzovuka ngaye khonthele nebag sana le bag inanto ecakwayo le bag. Did you check the bag? What's inside the bag? Did you check the bag? What if there are knives and whatever? Ye ntombazana uyandilinga jonga undishukumisa ngendawo unyukuzela indawo apha ngaphakathi kum uyanyukuzela sisi ndinomsindo ndiyatsha ngase ndibhabhe ndize apho ngase ndibhabhe ndikudibase kodonga hayi le wooden spoon wayilibali uyayifuna uyayidinga sisi uphambene jonga. Actually I'm coming, I'm making off right now, I'm done. You see it's just how many minutes now ndiyabashiya even aba actually besendigqibile ndiyaphuma ndiyeza undilingene hawu ndilingene. No, I'm coming u-ofi will Uber back home. Mna I'm making off now, I'm switched off my computer, I'm coming straight right now, I'm coming ndizawufly apha endleleni ndiyandibulala nangaleyo. You want me to drive? Ndiyeza sisi ndiyeza. No, undilingene. Just tell him that mom is coming. Just tell him that mommy is coming. Just tell him that I'm coming. Awundilingene uzondibona ke mna kesana awundibona ke mna kanimoyiki hayi rha
choose ukuza namhlanje. Hayi, why today? Hayi futhi sec, hayi futhi sec, futhi sec man, futhi sec. Awu baby uyazi ngithanda wena kuphela. Ngiwathandi mina amantombazana. Ome kancane nayi le nje yangihlule baba kancane. Ufika nje ufunda ndu. Wena. Maye. Baba wo. Stebile antaya. Kadisa stebile. Akuseni umntanakho. Kadisa stebile. Baba wo ngabuda umntana angizalayo. Ngabuda umntana angizalayo mina. Baba wo. Baba speak. Baba kena ngicedandini. Oh. It's not called not. I'm sorry, my lady, because I need to. May I don't. I'm not 57. Oh, I'm 42. Why? No. Why? Hala sisi age yakhe mosleya. Aso size yakhe leya. Uthene zenza mncinci ngokuyena. Sex wrong. I'll pin the foot. Sex wrong. Sex is meant for old people. Here's one. Go already. Nivile bafethu. I abuse. Overtaking traffic. Alamni swata. Oh, bukan suka le trailer aku dah. Yo, that feel. Bukan feel Kumbe setiosha kuphi shem. Hey, tiyabashaya laba. Wo tibashaya njani? Tibashaya babona ngathi bahamba ezulwini. Hayi le walk yephara. Yabona insango inesono. Thina tishaye sona tibona nathi tiyasha mara tishaye so. How much is the most money you've ever had in your life? 5 million. 5 million? Wayenzani? Ngiphuzile. No. Yonke? Damn, uyithole kanjani? Uyithole kanjani? Road accident fund. You. Rough. I blew it up. uDecember manje siyahla siye emakhaya. Hey, ningasloyi kulo December sivukile. Ningasloyi lapha emakhaya. Jesu. Nayi mvana. Uyapha bayibona bayihleka. Ishaya kancane ibheke ekhengana. Uyapha Jesu. Where you going, Jesus? Ngimile kukhongolo ngo-number 1 mina. Yeah. Number 1. African National Congress mina ID ngayo, ngine-RDP ngayo ANC. Ngisebenzelanga. Yesefa ngisebenza. Ngizongijwayela umale. Bese sizothetha ngomalema. Eyomalema is always catching stray. Uthi ndine ID ngayo, sonke sine ID. Noba uyi-ANC noba uyindoni sonke sine ID. Thetha nge-RDP, iphi RDP ngibona umkhukhu. But hey. After all, computers crash, people die, relationships fall apart. The best we can do is breathe and reboot. Family get I have yet not seen it. 4 principles of running the organization, taken from Amilcar Cabral and through the eyes of the needle police of the ANC. Yasondela siyalo ngakudinga.
collective leadership. Why le caption ibhalwe sisishona le kanye intoni? Bandiva kuthetha isiXhosa dala ingathi kusezilalini apha. Don't think ngikwazi ifunda nguviyelwa xa. Hayi mani wena lo mntana umphambeneyo. Hayi vuyelwa hayi. Hayi vuyelwa. Hayi vuyelwa. Sorry, my sister. Hey lo girl ziyambhedela kwezomjolo. Always khona ivideo zaphi yakhalaza. Ba kashiya uyakhala. Amen. Kulo nyaka Kusiyami. ishumayelo kokugcina. Hayi nawo umkhosi-ke ubhizi ekuseni uyasebenza. Ufuna ukwenza amagwinya. Shusho amagwinya ne-atsha nepoloni nespecial. Wozani othenga bomkhosi. Nawo uzuwa xova nangonyawo. Ingathi uwashe ingubo. Umyeke nazikhalele. Mina umuntu ngishaya ama-round awo ngathiwa nje ngiphusha umuntu ngempela. Ngishaya u-15-16. 15-16 rounds. What? Yari yahlinza le bra. Ha. Aso delivery man we landuka la Uber Eats. It's either kana maphepha or kana license ya scooter. Because watu baleka ndoni. Zandoni kuzihlala. Sizonibambe ezimbundwini ukutwaxa. Phi? Ngawujonge mina nje uba sisilenda kwami ndizobethwa ezimpondweni uyanibhamsa lo muntu. Enye indoda le. Unqala amasimba muse. Yile wayifaka phansi ketafile. Naqona ndizayihlaba inye le. Hayibo. Ayisika koko. Ndihleli phezu kwayo kabe kunqandwa imfundo phezu kwayo. Ya mjani awuright. Uyine ku-correct. Ngoba kaloku laa ntwana kaloku wayifaka phansi yabalekela phansi ngebhedi. Eleke iveza intloko ifuna ingathi yabaleka liyakhala iplate. Ewe yaye kukhela. Utheni uzawuphatha enye indoda of which in life you can't bounce indoda efana nawe. Of which in life you can't bounce indoda efana nawe. Emagrot bazi kutheni nithitha slow kangaka nje, slow motion. Kona into leniselayo, kazi stay soft. YouTube, Facebook, camera, Instagram. Hayi nje Instagram. Tena u-Easter nje. Candy Crush. Bamhlongo. Candy Crush. Yini le? Yini igama lale nto le? Lebo icamera noma lebo le. Eyanyazi. Ngoba le engemuva yabo le u-Twitter lo. Ongemuva le ngale WhatsApp. Uyifake kanjani wadi ungayazi? Ubona yo? Uyifake kanjani ungayazi? Zoba zero wesiposha pay. Soba posa pi? Soba posha pay. Pay you.
Yeah, John, funa phezulu. Phezulu mangaze Maphosa phezulu. Nginayo phezulu. Azulenza ta, azulenza. That's phezulu. Hello. Hey, I push in. What? I push in. Look, it's there. Where Carl? Malemoni. Kistaro. 120. Carl Lagerfeld. Oh, what? Carl Lagerfeld. Can you better le? I'm popping on. 130. Oh, the like let tabana. Diesel. Malemon diesel. What? I think like diesel. Akayano baby diesel. Kuthiwa diesel manje ngiyabuza hey. Diesel e120, G-Star Raw e120. Kwa even umthengisi nje unxiba iphamsi yena akazinxibanga nezinto azithengisayo. Mdubulo. De la Costa tona. Bayazi nabangephi. Okay, I did cheaply mos. Axi twin plug. It is a 2-pin plug. Axima Dimas. It is called Dim Eyes. Strupop. It is not Strupop. Kutiwa as true as Bob. Asipansela. It is paid by seller. Oh, Asima secret socks, guys. I'm a discreet socks. Homeless prank on my mom. Twin plug yafana mozitu ziyi-twin. What only makes sense is that ile parcela. Now I understand iparcela buy sell. Uthini? Into ezinjalo. But ke ezinye moziyafana. What's so true about true as Bob? Khathile ngantoni uBob? I-right ohlobo siyibiza ngalo. Sibiza scarce. Mama, kubani lo mntu? Uthi lo mbona yakwazi lo mntu? Kubani andimazi uthi befunda nawe esikolweni andimazi lo mntu mna andimazi ngingena andimazi mna. Mama kubani lo mntu? Sure. Lona umntu uthi abakumana ebefunda nawe esikolweni and uyakwazi. Uyayazi uba igama languzikiswa Monica Njukweni wayetshatele emzini kaNjukweni uyayazi loo nto. Mama kubani lo mntu? Uthi lo mntu ubana ufuna usizo lo mntu. Ngoku uyacela ubana ulambile zame ukutya ke mna ke. Ungakuni ngurate apho wena. Ndazelaphi lo mntu andimazi nalo mntu. Uphambene. Umvulelele nto lo mntu. Utheni ungayivali iminyango. Usozawufela kuloo ndlu wena ukuxelela. Uyawufela kuloo ndlu ndikuxelela mntanam. Ndakuxelela ke mna ke. Uthe ulambile but ezise ubhaka wakhe wakhupha isonka apha ebhakeni wakhe sosisonka sakhe esi. Ndambuza ukubana ufuna ikofu na akamphenduli but uthe uyayifuna ikofu. Sange uphambene sange. Uphambene sange wavulela abantu bebefunda nami esikolweni. Awuphambena? Uyakhupha lo mntu kuloo ndlu wena. Khupha lo mntu kuloo ndlu. Uzungiphambanele ke mna. Usisibhanqa qithi wena. Lo mntu ngoku uthi uyacela ubana udinwe ngoku ufuna ulala ngoku so ndamvulela ikamera yakho ubana makalale phezu kwebhedi yakho usiphusha away ngoku isoka sakhe so nanku mama ulele ngoku. Awuphambenanga sange. Zintoni ezinto zenzayo apha? Kaka sange endlini yam. Umuntu otheni umvumeleyo sange wayolala ekamereni yam. Utheni ungiqhela amasimba sange endlini yam. Hayibo mama, wawutshilo nje bana ufuna nenza umsebenzi kaThixo soneza umsebenzi kaThixo. Ndinceda umntu apha mama, hayibo. Ndinceda umntu apha ndazi bana utheni ndingxolisa ngoku ndinceda umntu. Bobiza umntu wena ukhuphe lo mntu apha. Obiza umntu ngibani na? Oyindoda. Babe khona uBread apho bengathi biza uBread. Iyapha kulatu kuDion. Bale kubheka kuDion azokhupha lo mntu apha kuloo ndlu wena. Ngiqhela ikaka endlini yami nje ukunya. Ukunya sange. Sungiqhela ikaka sange. Umsebenzi wathi kodwa umsebenzi wenzayo wokuvulela istrangers uzilathise ebhedini yami.
Mama, ndasimsibuzi kaThixo apho mama ayibona ndinceda umntu. I help the poor. Kaloku ithi iBhayibhile uba ndinceda nawe uzofumana. So ndiyanceda ngoku. Sengicela umnqondu sake endlini yami. Sungicela ikaka. Thenga indlu sokwenza umsebenzi lathi endlini yakho. Indlu yami leyo. Sange, ambotha sange. Sungiphambanele ba. Sungiphambanele yeba sange. Ngithi kuwe baleka uyothatha uDion okanye noba ngomnye umphuphu ngipha umceba ufuna ukhupha umuntu osendlini yakho wena. Sange ikaka yaphi lilese bedini yami. Sungiphambanela sange. Ngabiza nonophi kaloku nizomkhupha nobabini. Ngicela amasimba sange endlini yami. Iyanhlekisa lo mama. Yona part imphambanisa kakhulu le yebhedi. Yo, uthi wabona la picture yebhedi, yo waphambana nyani. I hope you enjoyed today's video bafethu. Until the next one. Sure.